Alor, Christelle, koman i lé se soir ? Ben, ça va, ça va. C'est comme d'habitude, comme un mardi soir. Comme un mardi soir, il fait un peu plus noir. Ouais, il fait un peu plus frais aussi, hein. Un peu plus frais aussi, donc l'hiver commence à rentrer. Ouais. Et puis, ben, on essaie de couper un petit peu plus, mais bon, pas tout de suite. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Parce que quand on a fait une goutte de fraîcheur de tel, on arrive en hiver, c'est bon, on peut supporter, ouais, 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 il fait très froid aussi là-bas, hein. Ah oui, on peut supporter après. Ouais, ouais, ouais. Après, il y a le désert du Maroc aussi, il fait très chaud, hein. Ben voilà, nou néna les extrêmes. Nou néna tous les extrêmes ici, nou, hein. Ah ouais, très, voilà. Hein. É ben, sa fé in kok. Alors, on va faire un coq. Ma antandu la parl de massalé, ma vi dé troi, massalé, ouais, ouais. Ma vi dé troi ti fèy vèr laba. Donc, ouais, ouais. Forcément, mé ou koné ke shak pèrsone ki fé in kok massalé, lé diféran. Na zamé le mèm gou. Hein, donk, mèm si nou fé souvan in kok massalé isi, na pa le mèm gou. Na pa le mèm gou. Voilà. Hein, sa, sé égzaktoman konm le rougay sosis, sa. É pourtan, pou dir ke nou la fine fé dé rougay sosis isi, hein. É pa tout lé parèy. Zamé parèy. Hein, hein, é ben, i paré ke la fé in ot rougay sosis zordi osi. Ah, ben voilà, nou va rougay ankor in ot. D'accord. Konmsa, nou va savoir. Donc, quelquefois, il faut changer un petit peu, hein. Il faut faire, je sais pas moi, un petit truc qui sort un peu de l'ordinaire. Par exemple, un haricot rouge avec brinjelle et lardon dedans. Ouais. É sa va, lété pa mal. Pou kèlkin ki manz pa brinjèl an zénéral, du kou, sa va, lété pa mal. Ouais, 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 in pla ansien, sa, hein, in pla ansien, hein. Mé la, zordi, ben, i revizit pa, di konmsa, sé zot fason azot de fèr le kok massalé. Traditionnel. É le rougay sosis osi. Ben, apré, nou va voir, hein, parske tout dépan de kèl zone nou sort. D'accord, alors. Donc, on va aller voir un petit coup déjà qui sont les cuisiniers de ce soir. Ah oui. La, nou néna déza in antrin de koup la viann, la. Ouais, ouais. Donc, attends, moin, sa pa koup la viann, sa débit la viann. Ah, sé débité ? Ouais, débité. Bah, à mon avis, ça doit être un menuisier, non ? Dans la vie de tous les jours. Je sais pas. Parce que na ke les menuisiers i débit de boi. Ah, bah, ou pétèt sé in kontab, la, dan le débit crédit, hein. La, lé diféran, la. Ah oui. Bon, mé sa va in ti kou Milien osi, parske Milien lé la, hein. Hein, Milien na kékshoz. Milien, tourn aou in ti kou la, rogard in ti kou la. Oté, Milien, ou port o é fièr lé koulèr de Kanal Austral, hein. Eh ben, dis donc, 5XL. Ouais. Hein ? Mé bon. Merci à l'équipe de Madagascar qui a offert ça à Milien. Ah oui, é ke nou la parti shèrshé, parske sété konpliké. Ouais, ouais. Mé voilà, merci beaucoup. Hein, fabriqué à Madagascar parce que il faut fabriquer sur mesure, sa, pou li, hein. Mé bon, sa va, nou la trouvé, mintnan nou koné sé ki, hein. Donc du coup, nou remèrsi osi la pèrsone ke la fé, hein. Parske mi pans ke li la di kas ali la tèt, parske li la donn vréman tout lé dimansion, hein. Ouais, ouais. Des épaules aux épaules, la largeur du bras et tout. Donc, li la fé vréman du sur mesure, donc merci ali osi. Bon, li konpranra pa moin, mé bon, li va traduir, hein. Ok, on va traduire, on va traduire, traduire. Hein, là, on a des gens qui font, dès que l'arrivée, là, commence maintenant. Comment ça va, monsieur Johnny Johnny et madame Johnny Johnny ? Ça va, ça va. Hein, madame Johnny Johnny ou bien madame Betty. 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 Hein ? Ah, moin, ankor, konm dabitid, hein, mi remèrsi Christelle, mi remèrsi aou é tout lékip, hein. Ah bon. Konm a shak foi, nou lété bien akéyi, tout sa, na pa de sousi pou sa, ouais. D'accord, alors. Donk, talèr, mi pans nou nora dé troi dalon shantèr, va ni voir, va ni la. Lé bon. J'espère va gingn mèt in ti lanbians. Lé bon. É Betty dansra pa se soir ? Non. Hein, ou dansra pa ? Non, je danse pas. Non, parske kan i plis la, i dans pa. Ou koné ou lèksprésyon ke kan ou pa anvi dansé, la, ouais, ben, tèt la, i pé plisé. Johnny, ou la pa donn ali in tèt la, i pé plisé, ah non, mèt la min a la pat. Hein ? Lo tan i kour tèlman vit, mèt la min a la pat. Mé bon, mi lès atann in ti linstan, bon, ke sa, mi sa voir in ti kou Milien ki lé a koté, parske Milien na dé shoz a nou dir zordi. Ah, mé apré, koman sa va, toi, Milien ? Si ou poz amoin késtion, mi gingn réponn aou. Hein. É kosa mi néna pou di ? Hein, mé si ou demann aou konmsa, èske tout rougay sosis demoun lé parèy ? Pa tout lé parèy. Pa tout lé parèy. Parske shakinn néna son min, shakinn néna son manièr, son zépis pou mèt, shakinn néna, mé par kont, in afèr lé pa bon ditou. Bann demoun déor, i sa i fé rougay sosis, zot i gingn pa. Hein. É sé Rényoné, i doi fé rougay sosis. Lézot moun la, zot i doi gingn pa fé. Zot i doi aprann. Mé mèt pa la krèm frèsh, mèt pa de bèr, mèt pa, é, voilà. Hein. É fé konm nou. Gard anou é fé konm nou. Mé si zot i èm konmsa. Non, i apèl pa sa rougay. I gaskonn pa in rougay sosis, sa di. Voilà. Gaskonn pa in rougay sosis, fo pa apèl ali rougay sosis osi. Hein. Si lé pa parèy kréol, La Rényon. Hein. Parske kréol lé gran, lé vas, hein, koné, néna kréol, néna in ta kréol, Moris, kréol antiyé. Mé lo méyèr rougay sosis, sé, épi néna in sèl, linik, sé rougay sosis l'île de la Réunion. Lé bon, alor, ok. Ah bon. Mi lès aou in linstan, alor. Big up, Kanal Austral, lé mazistral. Koman sa va ? Ben, sa va, an form, an form. Hein, ou lé bien ? Alor, sé ou ki débit lo kok ? Ah, moin, débit ali zordi, la. Ouais, ouais. Rapèl amoin in ti kou, hein, ou mésyé, ou... Ben, amoin, Jean-Noël Waro, alias Jean-Noël Waro, mi koné, non, mé out prénon, mi navé in ti dout, mé Jean-Noël Waro. Waro, alias Miskor, sa ki koné, ah, koné pa Miskor. Oui, mé pa mon Miskor, i zèn pa. Non, hein, lé pa grav, hein. Ah, moin, mi èm manzé, mé la viann de kalité, kan lé kosto konmsa, i fé plézir. Ah, ouais, koi konmsa, la, la. Ali, la, dan marmit, koman i lé, la. Ouais, i fé plézir. Voilà, atansion, koup out min. Ah non, mé labitié. Voilà, labitié, hein. Labitié, labitié. Voilà, voilà, voilà. Apré, nou na lo kuizinié osi a koté, la, hein. Koman sa va ? Hein, moin la fé, hein. Sa té ékri sou le t-shirt dèrièr sa. Koman sa va ? Ah, ou sé mésyé koman ? Mésyé Olivier Duguin. Olivier Duguin, voilà, voilà, voilà. É la, ou komans prépar dirèk parske sé ou sa fé koi, le masalé ? Ah, rougay sosis pou moin. Ah, ou sé rougay sosis, alor ? Moin, sa mi fé rougay sosis. É ou na in métod, ou na in ti trik partikilié, ou fé koman ? Sinpleman, sinpleman, konpliké, tradisionèl, an rényoné, révizé, révizité. Eh, révizit pa rien, an rényoné. Non, non, non. Hein, san krèm frèsh ou avèk, sé selon. Ok, a la rigèr, nou noré pu éséy avèk in pé dakatine, mé banna va tap anou. Excellent, vréman, poukoi pa ? Kisa i koné ? Ah, hein ? Bin. Solman, hein, poukoi rougay sosis la, lé osi konvoité ke sa é ke tout le moun vé fèr a sa fason ? Eh bin, la, fodra poz la késtion. Ouais. Amoin, la aprann amoin fé manièr. Mi fé konm la aprann amoin, konm mon momon la aprann amoin, an tradision. Ouais, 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 ouais. Mintnan, apré sa, ke lé konvoité, i vé éséy fé ali. Mé sa, li gingn pa. Vo mié zot i arèt, konm la di Milien, ouais, parske sa i gaspiyé pa, sa, ouais, fé sinon, fo dan sa sur Canal Plus. Hein ? Anfin, pa sur Canal Plus pou voir Kanal Austral, hein. Sur Canal Plus pou voir bann karitolog la. Bann karitolog spésializé la. Voilà, exactement. Hein ? Ah, nou, nou fé normalman, nou, Jean-Claude. Normalman, lé bon, alor, ok. Mé mi lès aou, alor. Alé. Hein ? É ki va fèr le masalé, alor, mésyé Jean-Noël Waro ? Mé ékout, le kuizinié la pankor arivé ? Bin, le kuizinié, li ariv touzour an dernié, kan... Ah, la, li fé vedèt osi, la, alor. Bin, ah, dakor, dakor, dakor. É donk, ou donn in ti kou d'min, ou dépik touzour, ou koup touzour le kok, koman sa ? Ah, moin, ouais, mi tir in pé la grès, sa, la grès, ou anlèv la grès ki lé la, la, tout avèk la grès, la. Ah. Mèt in ti pé dolo, fé bouyir ali, mèt in ti pé d'sèl, in ti pé d'poiv, na gingn in bouyon. Ah, pa pou moin. É na ramas le bouyon d'poulé apré. Pa pou moin, sa. Pou pouvoir fèr kékshoz, hein, pa pou moin, sa. Milien. É le kuizinié lé la, Olivier. Oui, mé Olivier, demann konmsa, li fé ke le kari, le rougay sosis. Ah, li mèm fé le masalé, li mèm fé le masalé, alor. Ah, oui, le masalé. Oui. Ah, ouais, bin, voilà. Si li fé pa le masalé, li fé match retour. Li fé match retour. Excellent. Bon marmay, solman. Bon marmay. Bon marmay, bin, lé bon, la. Eh, mé kok la, lé pa tro dir, sa, non ? La, aparaman, sé in kok, li la viv a la fèrm. Ouais. Hein ? Li la fé in pé spor. Voilà. Donk, li lé in pé gayar, li lé in pé fèrm. Va pran in ti pé d'tan, hein ? Mé bon. Mé le tan, oui, le tan nous appartient. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? Le tan nous appartient. É koman li bèk karaté ladan, la ? Nou voi sa. Banna pa lé misk la, ou koné ? Ali té bra d'fèr, li, bra d'fèr. Ah. Poukoi li té ? Rambo. Ah. Poukoi lété ? Parske la, livèr. Ou la arété ? Ou la arété ? Non. Non. Donk, lété é livèr. Non, ou fé touzour bra d'fèr. Oui, parske ou la di lété. Ou la di lété shanpion. Lété shanpion. Ou vé mèt in kou ansanm zordi ? Bin, talèr nou koup sa la. Talèr nou fé in ti kou, sof aou touzour, alor. Sof aou. Mi pa yé, si moin gingn aou, mi manz basine. Bin, mé bon, lé bon. Mé la, mi sra kontan gingn manz sa. Mé mi gingn pa ti, ah bon. Fo lantrènman pou sa. In shanpion, fo rèspèkté. Lé bon, dakor, lé bon. Bon, mé lézot koupé, mi arvien in instan, hein. Parske té la, zépis i avans mèm, i avans mèm, la, zépis, la, la. La, kan la fini, la, i pran zoignon tout avèk aswar, la, la. Hein ? Lé bon ? Ouais, lé bon, trankil. Bon, aparaman, le bann demoun devan anou la, mé in ti pé an rotar, hein. Ah, lé pa grav, li ariv apré. Voilà. Pa grav. Non, sa va, trankil. Ouais, ouais, ouais. Omoin, konmsa, lé sir ke zot i travay ansanm an koup, la. Voilà, ouais. Sé inportan, sa, hein. Sa i reli lé lien. Hein ? Lé bon, lé vré, sé pti. Bon, ok, à tout à l'heure. Ouais. Jean-Noël, Jean-Noël, kosa ou sa fé avèk la pat la dan out min konmsa la, o ? Mé sa fé gri-gri. Sa fé gri-gri ? Ouais. Hein. Donk, mé mi alé plito zone ke gri, moin, la. Voilà. La, la, mi mèt ali dan lo, konmsa. Voilà, konmsa, mi gingn anlèv la po dési pli fasilman. Té pankor anlèv la po, non, pankor anlèv la po, voilà. Dakor, dakor. Ébin, masalé, i fo absoliman la pat. Ah, tiens, dan in bon kari volay péi, i fo la pat. Fo la pat, sé pou la pat, ah, mié, sé la, hein. Pou la sat, la, pou la pat, nou manz pa. Mé bon, alor. Hein, Jean-Noël, néna dé Eric la, hein. Eric au carré. Koman sa va, Eric ? Ah, cool. Eric Louise. Ouais, ça va. Ça va bien, ou ? Et toi ? Ah, moi, ça va bien. Ouais, bon, pareillement. Lé bon, alor. Nou tien bon, nou larg pa. Sé in morso, sa fé sa. Oui. Et toi, et toi ? Voilà. Hein, moi, ça va. Apré, néna in lot morso, i apèl Ah bon. Ah bon ? Ah bon, mé li vien tèr baya. Sa mèm, sé in morso, in ti morso, li vien, i apèl Ah bon. Ah bon. Ah bon, ah bon. É néna Eric Messi. Ouais, attends, attends, il laisse de l'eau. Ouais, Eric. Bonjour à tous. Ça va ? Bienvenue sur Kanal Austral avec notre ami Jean-Claude Coindin. Lé bon, lé bon, lé bon. Avec Johnny, toute la bande est là. Ouais, ouais, la cuisine ce soir, la masalé kok ce soir, rougay sosis ce soir. Ah, c'est là, à mon avis, là. Bien entendu, on fait un petit peu la musique tout à l'heure. Tout ça ? Hein, un petit peu la musique tout à l'heure, hein. Oui, oui, oui. Bon, ah ouais, la guitare. Oui, y a pas de souci. Moi, la basse. Y a pas de problème. Milien à la batterie. Ah, à l'aise. Hein ? Ah, ou shant. Hein ? Hein ? Ah oui. Ah oui, ben, yeah. Non, moin in pé. Moin in pé. Moin in pé, ben. Mé Eric, aswar la, alor. Ah oui, ben. Hein ? Ah, Eric pé an kash in not, hein. Eric lé konm le trin. Ben. Hein ? Exactement. In trin pé an kash in not, Eric osi pé an kash in not. Hein ? Exact, exact. Lé bon, lé bon. Ok, ou lé sir ke i sa pa fé in soup de pat, li la ? Ou lé sir sa pa fé in soup de pat de poulé ? Oui. Ou lé sir sa pa fé in soup de pat de poulé ? Non, la, sé in animal, la. Hein ? Alé, la, mé anlèv, la, mé vien shifon pou anlèv. Vien shifon pou anlèv. Alé, néna shifon la, inkièt pa, néna in bon ti pé la. Bouj pa, le bato. Hein ? Johnny, kosa ou antrinn fé ? Ben la, mi atann lav le kok. Ah, i fo lav, oui. Oui, ben, parèy, Jean-Claude, hein. Hein. Sé Dany mèm, hein. Dany Viray mèm, la donn amoin sa, hein. Ah, sé Dany Viray mèm, alor. La donn amoin, le bar Dany Viray, la donn amoin sa. Ben, apré, ou koné, ou koné banna bien. Ah, ben, ou fé in ti koukou, hein. Ouais. Voilà, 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 hein. Laba, i koup zoignon, i koup zoignon, i koup zoignon. Gard la kantité la, la. Dizon, in sérémoni malbar, kan i pas laba la, nou voi tout sa zoignon la, konmsa par la. Mé kan néna in kok masalé, forséman osi, néna dé resanblans, hein. Apré, ou la vi la grosèr kok la, té. Hein, toute ressemblance à une cérémonie sera que pure coïncidence ce soir, hein. Exactement. Ah, dakor, dakor. Hein ? É poukosa i lav le kok konmsa la ? Ah, mé i fo, dan lizièn, i fo èt prop, hein. Fo èt prop, alor. Fransman, kan sé frit ali, la fine lavé. Hein. Parske kok la, mi di, mèm si lé prop, mé fo lavé kanmèm. Fo lavé kanmèm. Parske i fo, sé pa moin, dan lizièn. Voilà. Eh, si koin, dan lizièn, si ou vé bien. Ben, néna in pé d'moun la di, na lé ra shé nou. Ah, non. Ah, ben, eh, proshèn foi, moin va alé o komantèr, néna moun la fé. Ah, la, la. Mé zamé vi lé ra shé moin. Non. Non, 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 eh, ou la vi tout sa, lé shat néna la, la. Kan néna lé shat, lé ra kanmèm. Ah non, le... Gard la kantité lé shat néna. Ah, non, apré le ra isi. Apré le ra isi, hein. Voilà, dan lé zadministrasion, néna dé ra. Ah, na bonpé dé ra. Hein, laba, sé pa dé ra dé shan, sa, sé dé ra de... Sé dé ra de pat. Mé li lé bien plasé, li, hein, Olivier Duguin. Parske li la oir in pé la méri Sint-Mari, parske li la, pa mové, li, hein. Ah bon ? Aparaman, 2026, moin la antann dir li devré vnir. Hein ? Amoin devré vnir. Ah non ? Sé... Mé lé bon, nou va oir ali talèr. Domoun pétèt i voudré, mé pa moin. Ah, dakor. Oir kan domoun i vé la, la, hein, ébin, i fo alé, parske kisa i mèt biltin la dan lirn ? Sé lélektèr. Ben alor, hein ? Lélektèr i fé le shoi du kèr. Zamé, zamé désevoir in élektèr. Sé vré, nou va oir sa apré. Lé bon, lé bon. 2026, lané proshèn. Na kozé talèr. Objektif 2026. Lé bon ? Té, mé néna sosis osi la, alor. La, sa vé dir in gro sosis gro piman. In sosis gro piman ? Sosis gro piman, zordi. In rougay sosis gro piman, la. Voilà, sosis gro piman, zordi. Lé bon, dakor, alor, lé bon. Hein ? Sa fé bouyir ali la ? Néna in fé laba déza la, pèrd pa le tan, mèt ali dan le fé tout de suit, fé bouyir ali, hein. Le fé laba la, la. Hein ? La, néna in fé la. É in fé la, poin rien dési, sé in fé ki sèrv a rien. Alor, démar amoin se fé la. Ben, lé bon, li fine démaré, la véyèz, lé bon, i fo zis tourn le bouton. Hein ? Non, mé té, ékout, démaré. Non, mé non, le démaré, li fine shofé tout. Démaré, li fine shofé. Mé rogard ali la. Ah oui. Voi ? Ah, ben oui, voilà, li atann, li atann, li atann, li atann, gingn in bout ki apiy su sa. La lontan, li atann la marmit, la, li atann. Hein ? Alor, ti la bout, li atann la marmit, la. Li atann, li atann, li atann. Ouais, sa fé, madam, marmit, é pourtan, li apèl pa John, hein. Ouais, sé pourtan. Jonathan. Ouais, pourtan, li apèl pa John, Jonathan. É pourtan, li lé pa Charles non pli. Hein, charlatan. Non. Ah, bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, la, Richard lé la. Alor, Richard, sa va ? Sa va. Eh, alor, se soir, nou na de la mizik, la, hein ? Oui. Nou na Eric é Eric, la. Ah, Eric, i paré ke néna troi Eric zordi. Eric Messer é Mézère, épi Eric Louise. Ah ouais, dakor. Dé shantèr. Dé shantèr. Dé shantèr ki son déza la avèk nou. Lui, sé ki ? Lui, sé... Lui, sé Eric Mézère. Ouais. Hein ? Ouais, ouais, ouais. Hein, li lé pa mizèr, hein. Messer. Messer. Voilà, hein. Ouais. É lot, sé Eric Louise, se soir, ki va shanté osi. Ouais. Eric Louise, je le connais depuis des années, depuis petit. Ah bon ? Parce que c'était un spécialiste des radios crochets dans le temps. Quand j'étais petit, enfin, pas trop petit, parce qu'il y a pas plus vieux que moi aussi, hein, un petit peu, pas beaucoup, hein. D'accord. Eh ben, j'allais le regarder, j'étais en bas, sur le podium en bas, et je regardais en haut. Et d'habitude, je regardais même pas le chanteur, parce que moi, je regardais que le bassiste. Ah, il était bassiste avant ? Non, jamais été bassiste, mais quand il faisait radio crochet, là, nous, on était petits, on allait regarder radio crochet. Ah, bah, ouais. Je regardais le bassiste, hein, parce que j'aimais la basse. Depuis petit. D'accord. Et le batteur aussi, hein. Le batteur aussi. Voilà, voilà. Aujourd'hui, il va chanter. Il va chanter, il va chanter. Tu vas chanter quoi ? Ah, Eric Louise, tu vas chanter quoi pour nous ce soir ? Ben, une petite nouveauté. Petite nouveauté ? Nou, shantèr séga zil. Hein ? Nou, shantèr séga zil. Ah bon, séga zil ? Voilà. D'accord, c'est un peu mauricien, ça, non ? Non, rényoné, sa. Ah, rényoné di zil, alor ? Ouais, non, nou, shantèr séga zil, sa vé dir rényoné, Maurice, séshèloi. Lé troi mélanzé fé in bon afèr. Ah, ben, lé bon, alor, ok. Anfin, ti tourn sa Maurice ou ? Le son, i sort Maurice, sa ? Ouais, i sort toujour laba. Ah, ben, ouais, ouais, ouais. Aktièlman, ou néna ke dé son morisien, ou ? Mé, ben, le rényoné, la pa travay avèk moin. Ah bon, ankor ? Ah, mé oui. Sa fé sa. Mé pa moin. Voilà. Mé fo dir azot, néna lé bon osi. Mi koné la lé bon, mé La Rényon lé in pé flatèr. Ah. Ouais, i fo flat ali, ouais, ouais, lé pa sérié. Non, mi di aou franshman, i fo pa sérié. Konm lo fanm la di aou. Ouais. Konm lo fanm la pas isi, lé pa sérié. Ah bon. Tandi Morisien la, li di aou tan, ou gingn in travay, ou pèy ali, lo travay lé fé. Kan li sort, lé nikèl. Mé donk, mi gingn pa dir. Ouais, ouais. É an plis, ou bèz in ti kari an vakans. Voilà. Ah bah. Ouais, ou fé tout an in. Sé lo bi, hein. Bin, sé lo bi de, bin, vakans épi fé détann in ti lanrozistroman an mèm tan. Voilà, voilà. Moin, non, moin, sèt morso fine anrozistré laba, hein. Hein. Mé mi sort inn par inn. É bon, alor. Mi donn pa tout. Ou fé diré lo plézir. Voilà. Lé bon, ok. Mi donn pa tout, ouais, parske sinon, pa bon. Lé bon, alor. Bin, é, sosis la pa tann bouyi la, hein. Hein ? Mi sa oir ali in instan. Lé bon ? Ok, alor, mi sa oir in kou banna, moin, la. Parske lot koté laba, Johnny, kosa ou sa fé gro marmit la, la ? Sa pou Jean-Luc, sa. Pou, sur le feu, la, isi, sa. Pou volay. Alé, pou le feu, pou volay. Ok, mé sa, sé a 380, sa. Ah, oui. De la sort la gros artiléri, la. Artiléri. Ouais, lé bon, alor. J'espère le feu lé asé puisan pou li. Oui, lé asé puisan pou li. Lé bon. Nou revien in instan, nou. Ah, dakor, ok. Mé avan sa. Si mi trap amoin, ki mi, avèk lanboutéyaz isi. La gingn lanboutéyaz, mésyé Virin ? Oui, dopi Sint-Mari. Ah, bin sé in kalvèr, sa, isi, la, la. Sé nout kotidien. Ah, nout kotidien. Bin oui. An tou ka, ou la ni. Ou la ni, ou la ni, la min vid. Gard kosa ou la ni. Avèk in bonpé kès karton. Domoun alé, kosa ou sa fé kès karton isi ? Bin, non, non, mi pans ke la min gato, li la. Ou kroi ? Lé pa vid, sa, alor ? Non, non. Ah, bon, bin, lé bon, alor. Mé mi lès aou di bonzour banna, alor. Oui, mé bin oui. Ma gard si bann kès karton lé vid oubien lé plin, alé, lé bon ? Hein ? Koné, kréol i di kès karton. Kès karton. Kès karton. Bon, alé, gard in instan, son kès karton. Alor, konmsa, la fé revnir lo kok, alor ? Non, mé di, avan de fé revnir, ma fé partir lo kok avan. Ah, dakor. É la, li vien arivé, kan li la di, sot dan marmit, li té kontan. Ah bon, mé la, li la sot dan marmit, li la tout suit, alor. Li té kontan, kroi amoin. Ah, li té kontan ? Bin, li la, ah, bon. Mé li la gingn manzé tout, li fé son spor, mé bon, mé la, li, ou la fé fé lo spor, tout, apré ou la mèt ali dan luil. É ou la di, mintnan, si ou vé revnir la, hein, sort dan marmit la. Ouais. Ah, ouais, ouais. É la, sé bon. Bon, bon, bon. Salut, koman sa va ? Sa va, tranquille. Ah, ou sé ki ? Monsieur Alagapin. Monsieur Alagapin, koman sa va, monsieur ? Bienvenue. Merci. Sé la première fois ? Non, deuxième fois. Ah, deuxième fois, hein. Les enfants qui habitent Saint-Dic. Ah, dakor, dakor, dakor. Ah, ou tonm bien, banna sa fé masalé kabri. Eh, masalé kok. Dakor. Masalé malbar, hein. Non, parske kan ou koup son zoignon talèr la, ma di konmsa, ma linprésion d'èt dan in sérémoni. Ah, domaz a mésyé Gaby la, Saint-Dic. Bin oui. Hein ? Ouais, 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 ouais. Bien sûr. Hein, alor, masalé pou in malbar, touzour bon, hein. Ouais, ouais. Apré la, ou gingn sosis osi, linstan. Ah, bin, lé bon, pou gro piman. Très bien. Mé i fo pasé dé avèk. Si, i pas. In masalé avèk in rougay sosis. Eh, i pas, sa. Hein ? Banna i batay, zot dé. Ouais, pa grav, pa dan lèstoma. Pa dan lèstoma, alor. Lé bon, alor. Lé bon, super, mèrsi. Mé ti, dopi talèr la, i fé rienk lay zoignon. Hein ? Dopi talèr la, i fé rienk lay zoignon. Oui, bin, fo fé la kuizine. Ah bin, ouais, ouais, mi koné pa kosa sa lé la, mé dopi talèr la, lay zoignon, lay zoignon. Bin, i fo, sé pou in bon masalé, fo. Lé bon, alor. Ok, bon, alé. Sé in nouvèl métod, sa ? Pou repasé ? Sé métod a lansièn. Métod a lansièn, alor ? Bin, ouais. Hein ? Sa pou koup tomat, sa, alor ? Bin oui. Parske la poin rien de pli dézagréab ke koup in tomat avèk in kouto ki koup pa. É lo méyèr, sa sé Johnny i koup sa, mé solman lo méyèr, sé in kouto avèk lo dan pou koup in tomat. Ah bon ? Ah oui. Avèk lo dan, alor ? Ouais, ti kouto d'pin laba, lé méyèr, voilà, la mèm, sa i koup pa, ouais. Eh, la koup, fo koup pa sa, gard koman li koup bien, hein. Koup koman, sa va, sa va, hein. Sé lo pasaz a lansièn, mé bon. Voilà, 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 voilà. Lé zansien la touzour rézon. Article 1 de la constitution des cuisiniers, hein ? Mé bon, hein, sof ke nou, nou vot pa pou shanj la konstitision, nou. Non, non, non. Non, non, non. Nou vot pou shanj lé zom. Voilà, shanj lé zom. Mé la, sa va èk tomat, alor, hein ? Parske aktièlman, tomat lé in pé shèr. É apré, kisa i koné ? Pétèt ke domin, nou gingn pi manz tomat osi, hein ? Parske ou la antandu parl de se ti virus ki ariv sur lé tomat, la, hein ? Ah bon ? Ouais, ouais, mé in virus ki sort du Maroc, laba, hein ? Mé Jean-Claude, Raymond, nou lé dan la kour. Koné in ti kour, la, i fo an profité, i fo planté tout sa, la. Ah, ouais, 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 hein. Mé lo virus la, pétèt ke li vol dan lé zèr osi, hein, li ariv dan lo kour, hein. Ouais, ouais. Domin, pétèt ke nou sra oblizé de retrété tout lé tomat. Déza, sé tomat-la, sé dé tomat sou sèr, donk li lé trété déza, hein. Ah oui, oui. Li lé trété osi. Sé pou sa i fo lav ali bien, hein. Lav ali bien. Omoin, konmsa, nou na lo moin de pestisid dési li, hein. Ouais. Voilà. Sa, sé o poul, alor ? Sa, sé o poulé. Hein. Sa, sé du poisson. Sa, sé du poisson. Sa, sé du poulé, krab. Sa, sé koi, sa, in zanr de pizza ? Pizza. Koman ? Sé dé pizza ? Ah bon ? Ti pizza. Ouais, bon. É sé ou ki fé sa ? Oui, sé moin, le pâtissier, le patron. A kèl landroi sa, alor ? Sainte-Marie, La Convenance. Sainte-Marie, La Convenance, hein. Oui. É sa, ou fé koi ? Fé in pé traiteur oubien sinon ? In ti pé traiteur, in ti klian, in tèl, traiteur, kèlkin marié, in ti fiansay, trik. Mi fé amoin mèm, ma pi travay, pâtissier, pâti retrèt. Ah, ou mèm fé tousèl, alor ? Oui, le pâtissier, pâti retrèt. Ah bon, dakor, ben. Ben, mi éséy ziska tan mi pran. Mé la, mi antann téléfone dopi talèr, i sonn la, la, i vé dir ke néna moun i apèl aou mèm, hein. Mé sa bann klian. Sa bann klian, sa, mé koman i fé, donn amoin niméro osi ? Hein ? Kèl niméro i fo fé, la ? 0692. Oui. 68 89 55. Ah, lé bon. É sé le magazin, sé 53 10 00. 53 10 00, hein ? 10 00. 06 92 ? 02 62 53 10 00. Voilà. Dakor, lé bon. 06 92 68 89 55. Dakor. É la, apré, nou pé komandé é tousa i ariv, hein ? Oui. Konmsa, hein ? Oui. Voilà, hein ? Donk, néna de koi, la, hein ? Ah oui, ah, lé bon, alor. Néna plis de variété. Le pri lé abordab. Néna piès monté, ouais. Ah, piès monté, tout, alor. Gato patat. Ouais. La, moin la fé sorti gato patat néna 2 moi. Ouais, hein. I sort trè bien. Ah bon ? Hein, dakor, alor. Pi si in zour bezoin, in klian i apèl amoin. Mé bon. Hein, mi fé la livrézon, tout. Ou fé la livrézon, tout, hein. Le patron, travayèr, i livr osi. Ah, ben voilà. Hein ? Hein ? In pé konm bann agrikiltèr, la, hein, du champ à l'assiette. Du champ à l'assiette. Exactement. Lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ben la, mèrsi bien, hein, pou tousa, hein. An tou ka, lé zoli, hein. Voilà. Alor, mésyé Jean-Pierre, la amenn amuse-gueule pou le, koman ? Pou Johnny Johnny, non ? Johnny Johnny, oui. Johnny Johnny, épi la, pa rienk Johnny Johnny, sa manz sa, moin, isi, na le droi. Ah bon ? Na le ton pou ou la, hein ? Ti bonbon, ti zafèr le ton. Gout in kou, di amoin si lé bon. Akoz banna i di bann fiy i rosanm le ton ? Parske i di koman défoi, i di, i rosanm in ton. Ah bon ? Donk, ma fine antann lèksprésyon la. In ton lé zoli, ouais. Mé ma fine antann lèksprésyon la. Hein. Abrakadabra. Bien bon. Bien bon ? Ah, si Miguel la trouv lé bien bon la, hein. Sa vé dir ke lé bon, hein. Miguel, koman pa manzé, si in ti pé piman dedan, in pé piman, pé fé. In pé piman. In ti pé. Oui, oui. Alé, apré. Hein. Bon. Na pa tout le moun i èm piman, mi fé oubli in ti pé. Si ou fors, koman i fors piman, i fors in pé dedan. Lé bon, li. La bril aou, non ? Non, tro bon. Tro bon ? Tro bon. Ah, lé bon, Miguel. Sé in spésialis osi, sa. In spésialis ? Ben. Ah, lé bon. Ah, mèrsi bokou. Kanal Austral, lé magistral. Magistral. Alor, é, nou koné li té gingn pa di sa. Akoz ? Bien, bien, Kanal Austral, lé magistral, la. Kanal Austral, lé magistral. Ah, gingn di, la pran, ou la pran. Ou la pran lé kou. Bon, bien, sa, bon. Alé, mèrsi bokou. Ah bon. Èske ou koné ? Èske ou koné le méyèr luil pou fé kui kari, pou fé la fritir ? Oui, oui, oui. Sé luil poulé li mèm. Non. Hein ? Sé in luil vézétal, sé luil d'arashid. Poukoi ? Èske ou koné, ou koné pa ? Non, parske i arash in pé, koi. Ou vé mi di aou ? Hein. Ma di aou. Di amoin. Parske li néna in koéfisian de saturasion le pli élevé. Koi i vé dir ? I vé dir ke li va produir, li va karbonizé a ot tanpératir. Donk, pou fé la fritir, sé luil d'arashid le méyèr. Luil d'arashid le méyèr. Le méyèr, le méyèr. Ah, moin, mi èm pistash, moin. Voilà, donk sé pou sa li lé in pé pli shèr ke le kolza. Mé parèy, i fé grosir sa, luil d'arashid, la. Ah, banna i di, mé arèt la, fo pran, kan ou fé, gard sa, gard sa. Kan le poulé lé fri la, luil la, zèt ali, hein. Ah oui, bin, sé bon, sa. Li lé satiré. Ouais, ouais. Sé bon, tout le mésaz. Ouais, ouais. Fé pasé ? Ah, hein. Ou fé tourné ? Lé bon, lé bon, lé bon. Sé pou sa nou la pran in pasoir, hein, pou dékanté in pé le bann poulé, la, hein, parske omoin konmsa, la poin luil ditou, la, hein. Parske la, pi tro luil, hein. La pi tro luil, sé sa, bin, hein. Lé bon. Exactement. Lé bon. Nou néna moun la arivé la. Ah. Bon, alé oir azot talèr. Eh, néna moun pou manz zanimo. Pou manz zanimo, bin oui. Mé sa, nou oir azot in kou. Koman i lé ? Ou lé bien ? Le king est de retour. Le king est de retour. Hein, mont amoin in koudmin la. Mont amoin in koudmin. Mont amoin in koudmin. Gard son min. Gard son min. Eh, néna in afèr ke mi voudré zamé, hein, sé èt fashé avèk le king. Parske si sa la donn aou in koudmin la, mon noir, gard sa. Eh bin, di don, hein, mèrsi d'èt vni, hein. Voilà, mèrsi, mèrsi, toujour. Na lontan pou pa nou oir, nou. Ah, mé bien sir, sé si dopi moin vien. Hein ? Ah, ou koné shomin, ou ? Ou koné shomin, mi koné, ou koné shomin, bin, moin té pri bokou la. La, ma amenn mon ami, sé in frèr de trè lontan ke nou koné, nou la fé in pé la guèr avèk, Zot la fé la guèr avèk ? Zot la fé la guèr. Non, la guèr, ouais. I dépan kèl guèr zot la fé. Pa dan la mèm périod, hein, pa dan la mèm périod. Pa dan la mèm périod, ouais, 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 ouais. Dan la périod ousa la bonm i égzis pa ankor, la, hein. Bon, la guèr lé transhé. Hein ? Ouais, voilà, lé poilu. Voilà, sé sa, san lé poil. Voilà. Mé konm ou di la min, dakor, mé talèr ma fé in ti, konm èksplik aou in pé lé, Dé ti mo, alor. Lé bon. Talèr, ou ésplik amoin in ti kou dé ti mo, la. Ouais. Lé bon. Lé bon. Dé ti mo, dé ti mo talèr. Ok. Hein ? Lé bon, ok, alor. Eh, lé bon. Aswar, nou néna in kok masalé. Hein, a la fason de banna, hein. É apré, in rougay sosis avèk gro piman. Ah. I paré ke tout le moun i fé son rougay sosis, sé diféran. Ah bon ? Banna i di konmsa, sa fé in ot rougay sosis diféran ankor. Hein ? Ankor plis diféran ankor. La, sa nou va alé la. On va alé la ? Sa nou va alé la. Ouais, ouais, oui, Jean-Noël laba, hein. Ou fé in bra d'fèr avèk Jean-Noël, ou ? Hein ? Épi, ou fé in bra d'fèr avèk Jean-Noël, ou ? Hein ? Ou la bien grosi la min, la min le King ? Ah, i fé pèy amoin. Ah, ok. Mé oubli pa, ou néna in konkour a fèr karbon. Ah, ou la konpri, la. Lé bon. Lé bon, ok. Ah, ou lé adèp de la sosis ki koup, ou alor ? Koup ali. Pou linstan, mi lé adèp du kouto. Ouais. Ba, in instan, mi sra adèp du kari. Ah, lé bon, lé bon. Ba. In sosis, in rougay sosis, pou ou, i fo touzour koup le sosis. É la, oui, ou la zamé pansé fé in rougay sosis antié ? Non, mé sa, nou la sa pou sa ki lé déor, sa. Sa, demoun an déor ? Ba, bann demoun an déor, kan zot i na ti marmit, la, zot i fé rienk in sosis. Hein. Ba, avèk in tomat. Ah bon, alor, ok. Moin, dan larmé, moin la té fé rougay sosis isi, ma fé larmé La Rényon. Sosis antié, hein ? É kisa té prépar ? Ah, kréol. Ou kroi sa, ou ? Ah, ben oui. Dan la kuizine, la, i poz zorèy, la, dan lontan. Mé amoin, de tanzantan, mi fé antié, moin. Ouais. É apré, i pé koupé osi, hein. Na dé zékol, konm i di. Apré, dé zékol. Par égzanp, si bann ti sosis. Ouais. Ou la, sa i vien an antié, ouais, mé la, lé tro gro. Lé tro gro, alor. Ah. Apré, la, nou bien fé frit ali, ouais. Ouais. Fé frit ali. É apré, ou mèt son zépis dedan. Égzak, koman li rovien bien. Bon, di amoin kèl zépis ou mèt dedan apré, dan rougay sosis, alor. Ah, moin, mi mèt zis lay, moin. Lay ? Oui, é ben, zoignon, pardon, zoignon. Zoignon. Zoignon, tomat ? Zoignon, tomat. Apré, ou mèt in ti pé de sèl pou le gou le tomat, bien in ti pé de sèl. Ouais. Ba, mé mi mèt pa lay. Mèt pa lay. Non. Le tin non pli ? Le tin non pli. Mé bon. Konmsa. Ou fé tradisionèlman, la, alor. Tradisionèl, la, aprann amoin konmsa, mi fé konmsa. Lé bon. Lontan, moin té mèt lay, mé ma konpri koman fo fé. Parske na déza lay dedan, non ? Na déza lay dan le sosis. Déza, li lé épisé osi, le sosis, hein ? Konm la, tout la viann lé bonpé épisé. Ouais, ouais. Hein, hein. Lé bon. Na tout, mèm boukané, tousa la, la, lé bonpé épisé, sa, ouais. Ouais, ouais. Hein ? Oui, oui. La, ou la mèt mésyé Virin dèrièr pou fé la kuizine. Kosa la ariv, banna mèt aou dèrièr pou komans pil lay ? Lay, poiv, de sèl. Lay, poiv, de sèl, hein ? Poiv, de sèl. Sa, sé pou le masalé, sa ? Pou masalé, oui. Pou masalé. Zinzanm, lé poin ? Non, i mèt pa. I mèt pa zinzanm dedan ? I mèt pa zinzanm. Ah, i mèt pa zinzanm dan le masalé, hein ? I mèt pa. Hein ? Hein ? Ou mèt dan kari poulé. Dan kari poulé, mèt zinzanm. Ah, oui. Dan le masalé, mèt pa. Non, pa la pèn. La ou sa tié le masalé. Ah, ben, bon. Dakor, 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 dakor. Poiv in ti pé, hein ? La, poiv. La, poiv mouli, ou la di amoin konmsa ke ou, normalman, ou travay pa avèk poiv mouli. Non, mi fé pa sa, moin. Hein. Moin, sé poiv. Larom la ankor dedan. Whisky, mi fé pa, hein. Hein. Mi kuizine, mi fé larom. Ou fé larom. Donk, par égzanp, mi pran miskad an grin, mi fé pa miskad an poud. Hein. Mi vé ke jirof lé touzour an grin, hein, ouais, hein, touzour an klou, la. Ouais. Sé, moun i débark avèk ke jirof, konm di banna, an poud, li la rien konpri, larom la fine parti, la fine parti, la. Bon, ou yèm bien kraz klou jirof. Mi yèm sa, moin. Ah, moin, moin lé in pilon, lé, koman i di sa ? Kinkazénèr. Konm i fé sa, kinkazénèr. 50 ans. Voilà. Ah. Ben, ma rékipèr sa avèk mon papa. É ben, i kraz mon zafèr dedan. Hein. Ah la la. Ah, ben, lé bon, alor. La, tout poulé la fine bien revnir, la, hein. Ouais, ouais, li la parti, li la revni. É le, ladan, ou sa zèt ali, la. Ah oui. Sa zèt ali. Sak i vé boir, i boir, hein. Hein. La mi anlèv èl. Ouais, ouais, ouais. É mi ramèn, mi rovien avèk marmit nèv. Lé bon. Alé, zèt dan in ti koin la kour laba. Ah, ou mèt pa dan mèm marmit, alor ? Ou lès refroidir. Hein ? Ou vé mi bès de fé la pou ou ? Lé bon, lé bon, ma bès de fé pou ou, hein ? La, mintnan, ma fine ariv in bésèr de fé, moin, la. Ah, la. Betty, mé la, in bésèr de fé. Hein ? Dabitid, mi alim de fé, la, i fo mi bès de fé. Mé bon, zordi, ou fé pa gran shoz, ou la, la. Ou gard tout le moun. Mi obsèrv osi. Ou obsèrv. Si néna in problèm, ou di, lé bon ? Lé bon ? Dakor, alor, lé bon. Ok. Zoli, bon, nou va mèt aou nétoy la tab. Ah, mi fé lizièn, la propté. La propté, lizièn, voilà. Hein ? É mésyé Virin, sé in patisié, ou la mèt ali pou pil lay, lay, poiv, li lé an kuizine. Hein, ou lé an kuizine. Ouais. Hein ? Lé bon, lé bon. Hein ? É laba, la trouv in gran marmit, laba, lot koté laba. Oh là là. Ou la trouv in gro marmit, ou la ? Ben oui, i fo in gro marmit. Zot lé adap, i fo lav ali in pé, hein, parske laba, la, néna fèy zavoka fine tonm dedan. Hein ? Zavoka maron, lé bon, sé tizane. Ah, sa, zavoka, sa, pa zavoka maron, sa. Ah bon, sa, bah oui, lé bon. Bon, mé la, sa, mi rovien apré, hein. Lé bon, ok. Ben la, tu vas bien. Mé bon, talèr, mi rovien. É la, sa fé frit sosis, sa. Oui. Bien roz mèm. Éséy. Éséy. Regard si... Anfin, mi koné pa si sa roz, mé bon, la, lé déza in pé roz, hein. Ouais, lé kalité mèm, mé aparaman, lé bon déza, lo sosis. Lé bon déza. É, koné, sé lo sosis ki fé lo rougay, hein. Ah ouais, sé lo sosis ki fé lo rougay. Si lo sosis lé pa bon, la, vien pa. Ah, lé bon. Sé pou sa, ou la vi, mintnan, nou na lo konkour de la méyèr sosis. Bien sûr, et non plus le concours de meilleur rougail saucisse. C'est ça. C'est ça qui fait toute la différence, en fait, hein. Otan nou té toué, mé té ini pou la vi. Lo tan la pasé, souvenir la rèsté. Sé lo sèl shoz ke moin la pi gardé. La min dan la min, nou la fé in bon morso shemin. Anbrasé, anlasé, ou la sirman pi oublié. La, lé bon, la, hein ? Ah, lé magnifique. Ah, out zoignon té kui tro. Lé bon. Ouais, ben, parske lo fé la sézi amoin, mé pa abitié kout fé. Ah, dakor. Mé moin la dékouvèr ali. Eh, lé bon, la, donk, konm dan la, lay, lo sèl, avèk in ti pé poiv. É pé poiv, hein. Apré, piman, lot masalé, ah, oui, hein. Non. Hein ? Nou la fé in ti rougay apar. Lé bon, ti rougay apar, hein. Lé bon. Voilà. Bon, sosis, i kontinié, la, parèy. Ouais, i frit. I frit, la. Hein, hein. Bon, la, mésyé Virin ki fé lo vèrdir. Hein ? La vèrdir, oui. On fait la verdure, hein. Oui. Na lo tin, la. Lo tin, oui. Ouais. Sa, sé pou lo rougay sosis oubien pou lo masalé, alor ? Masalé. Ah, masalé. Ah, i mèt lo tin dan lo masalé, li. Lé bon. Jean-Claude. Oui. Prézant aou. Ah. Thierry Cortez. Mé di amoin son ti non, son ti non gaté ke Vanessa Sainte-Marie, hein. Eh, konbien, di amoin, di amoin, di amoin. Non, mé mi koné, moin. Hein ? Johnny. Ti vidéo, ti vidéo, mé. Bon, bon, bon. Alors, l'équipe Sainte-Marie va bien ? L'équipe est un peu malade, un peu malade. Hein. Mais c'est une bonne équipe. Après, il faut construire. Cette année, mi vien, on a 80, 60 marmay la kit le club. Donc, aujourd'hui, nou part plis sur une base de reconstruction pour faire en sorte que peut-être que dans le futur, si c'est pas cette année, l'année prochaine, faut essayer de regagner l'élite. Mais sinon, ça va, ça va, on va dire, ça va, ça va. Mé apré, avèk in prézidan konm ou a l'arièr, mi pans ke nou na asé de punch pou pouvoir ramèn tout sa o bon por. Des fois, le punch, le punch, il suffit pas, mon ami, vous connaissez bien, parce que il faut aussi des moyens, il faut des moyens. S'il n'y a pas de moyens, on peut pas. Ouais, ouais. Sans moyens, on peut pas. Ah, ouais, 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 ouais. Voilà. Donc, c'est compliqué. D'accord, alors, ok. Mais au-delà de tout ça, ou mèm, hein, in moun ke nou koné bien, hein, ouais, in moun Sainte-Suzanne aussi, ou non ? Mi vien souvan Sainte-Suzanne, mé plis Sainte-Marie, mé tout mé vakans, sé Village des Prés. Village des Prés, la. Village des Prés, ouais, voilà. La, nou lé né laba, nou. Voilà, nou koné, nou koné koman té lé. É bon, alor. Maintenant, la shanzé, la shanzé in pé. Ouais, la shanzé in ti pé, hein. Voilà, voilà. Alors, kosa ou di aou, in ti masalé kok zordi, la, konmsa, la, avèk Jean-Noël, la. Mé voilà, lé zoli. Ouais. Maintenant, mi atann la fin, tu vois. Atann la fin. Mi atann la fin. La, la koulèr lé zoli, lé zoli, ouais. Ouais, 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 ouais. Fors in ti pé lo fé pou moin, ouais, fors in ti pé. Mé pou tourn lo bouton, hein, ou mèm, hein. In ti gingui. Hein, mèm, li gingn pa tourn bouton, machin, li gingn fé bra d'fèr. Donk. Mé tourn bouton, li gingn pa. Lo droit, lo gosh. Hein, lo gosh laba. Non, pa sèl-la, la. Ouais, mé sa, lo droit. Sa, lo droit, sa ? Ah bon ? Ah ben ouais. Lé bon. Lé bon, la ? Mèt pa tro for, la, alor. Fo pa bril lé zépis, hein. Ah oui, oui, oui. Fo pa bril lé zépis, hein. Alor. Fo pa bril lé zépis. Lé bon. La, nou na du vèr, la, hein. Nou na du vèr dir, la. I ramèn de la fréshèr dan se masalé la, hein, zordi, la, hein. Nou na de la fréshèr, la, zordi, hein. Ah oui, lo salad, lo ti tin fré, ouais, nou na in ti pèrsi, ah ouais, koton mili osi, hein. Ah, non, lo koton mili. Eh, lé rar. Eh, koné koton mili, lé rar konm kor de lapin aktièlman. Ouais, la, lé zoli, la. Ah, lé zoli. Koton mili lé zoli, la. Lé zoli, ben. Eh, lé rar, koton mili aktièlman, la. Ouais, la, la. Mé la Tiburce Sainte-Marie, la. Sainte-Marie, lé la, tou lé zan. Mèm lo dimansh matin, li lé laba. Kan demoun na pi, non, ankor. Ah bon ? Dakor. La, apré sa, ou rajout tout de suit tout kok dedan, hein ? Ah oui. Ézit pa. Bon. Bouz pa, nou, vien. Ouais, vien. Lé bon, hein ? Sa, nou na kaloupilé. Lo rès pou la fin. La, voilà. Bon. In pé de masalé, donk, zoignon, lay, sèl, poiv, kaloupilé é masalé. Voilà. Apré, la, mi sa atak in ti kou lo tomat, la, i mijot bien, la. I mijot bien, hein. La koulèr i shanj osi, hein. Ouais. Hein. É lo kaloupilé, ou la razout ali an antié, la. Tout à fait. Ou di amoin, tir ali in pé apré, bin, pa bezoin, kan domoun va sèrv, zot va tiré. Non, la, mi sa tir ali, moin, la. Sa tir ali, la, alor. Mi sa tir ali, moin, la. Ah, ouais, ouais. Pa bezoin tro. Ou la vi koman li mèt son kaloupilé dedan la, in ti pé an foutan, konm li mèt lo tin dan lo, ah, ou pa mèt lo tin, alor ? Non, pa mèt lo tin. Ah bon, mésyé Virin, di amoin konmsa, prépar lo tin pou ou, non, lo tin, pa oblizé mèt. Li mèt pa lo tin, non, li mèt pa lo tin dan masalé. Li mèt pa lo tin, la, ou èm bien lo gou, hein. Li èm bien lo gou. La, ou èm bien lo gou. Hein ? Mésyé Virin, kosa ou vien fé tro bransh lo tin la, vien la. Non, mèt pa lo tin la, non. Mèt pa lo tin. Ah, sa, sé pétèt pou lo rougay sosis, pétèt. Ouais, mèm pa rougay sosis, mèt pa lo tin. Voilà. Donk la, la koulèr lé bien, hein ? Ah, pa mal, la. La, mi sa, ah, la, mé la, mi anlèv ali, mon ti bon, sa, mi anlèv ali, ah, ou anlèv ali, la. Sé rienk pou lo gou, alor. É la, zis, rienk pou lo gou. Poz ali si lo koté, té la mèm, hein ? Ouais. Hein, la, lé zoli, té la, konmsa. Hein ? Tomat, ah, sa, sé bon. É la, ah, bin, li la pa bezoin bonpé, hein. Bin, ah, ou la razout lé zoignon dedan la tout suit. Ah oui, oui, hein, dan lo rougay sosis. La, li la fini pri. Mi mèt in ti pé tomat, mi dékol in ti pé mon zoignon dan lo fon. Voilà. É apré, mi lès ali kui avèk. Voilà, hein. Bon. É apré, ou razoutera lo gro piman dèrièr. Ou la pa mèt piman osi dedan, hein. Talèr, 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 nou razout lo gro piman. Ah, dakor. Lé bon. É la, sa, ou tourn ali in ti kou, alor. Dékol in ti pé lo marmit. Dékol in pé lo marmit, déglas ali in ti pé avèk lo tomat. Ah oui. Mèm lo méyèr gou. Ah, ouais, ouais. Déza, avèk lodèr solman, ou san ke lé bon, la, hein. Donk, sé ke sé in sosis de bone kalité, hein. Sosis de bone kalité. Ouais, ouais, ouais. Ou va fé domann Johnny, sa li aprann. Ah, non, domann Johnny, talèr, konmsa li aprann, hein. Ouais. Ouais. É lé pa konpliké, in rougay sosis, hein. Non. Di moman ou konplik pa li. Non, bin voilà. Fo pa konplik ali. Eh, la ou ali konmsa, ou ral in bwat dakatine mèt ladan. Ah, ou in ti pé de soi, krèm frèsh. Oubien in ti karé fromaz kiri. Ouais, in ti karé fromaz kiri. Kisa i koné ? Solman, ou koné, pétèt mi pé donn lidé in restoratèr domin. Hein, moin, mi razout dé ti bout lardon avèk dé morso brinzèl dedan. Alor, oubien sinon, sa, la, ou razout dé ti bout, konm di, lardon. Ti bout lardon. In ti morso brinzèl. Brinzèl, oubien sinon sa. Kisa i koné, pétèt lé bon osi, hein. Koné brèd zépinard. Ah, zépinard osi, ouais, ouais, ouais. La, avèk sa ladan konmsa, fé in sosis o brèd. Ah bon ? La fé lo mèrvéyé. Ah, bin ouais, ouais, ouais. Sa, sé... Alé, bon, mé bon, la, apré, nou atann domoun kozé. Ma dékouv sa, na 15 zour, moin. Apré, nou lès ouvèr lo tiyo pou ke domoun i koz. Sé sa. Hein ? Sé sa. É nou va oir kèl... É la, i sa kozé apré. Hein ? De tout fason, si in rougay sosis, domoun i koz touzour. Eh bin, moin la fé, mi pé dir aou ke lo gou, sé kékshoz, hein. Ouais, ouais. Moin, la dèrnièr foi, moin la mèt lardon dedan avèk brinzèl dedan. Ah, ou lès bon, la. Ou la razout tomat dedan isi, la, alor, ah, oui, hein. Mé sé moin mèm. Ou la razout tomat dedan. La, ou sa razout in pé dolo. Ah, mé lès ali in pé shofé. Ou lès ali shofé. Shofé. Kouvèrtir. Sa, in ti kouvèrtir pou li. In kouvèrtir. Lo tin pa sèrv ditou. Mèm sosis, i vé pa. Mèm sosis, i vé pa lo tin. Pa lo tin. Èl di, se soir, la pran lo tin ditou. An plis, gard lo tin la, koman lé zoli, té. Mon bann kabri, erèzman, i manz pa lo tin. Parske sinon, la, banna noré bien èm la vèrdir konmsa, hein. Ah, osi lo grin avèk. Ah, bon, sé bien. Voilà, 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 hein. In ti pé lo grin. Mé la ou lo koton mili, non, sa sé pèrsi, sa, koton mili. Pèrsi. Pèrsi, la koton mili, koton mili a koté. Voilà. Koton mili dan lo masalé, donn bon gou, li. Ah, sa mèt. Eh, kouzin, koton mili, mèt ? Non. Alé, isi, mèt pa. Non, mé fo èt malbar, mé mèt koton mili dan lo masalé. Ah, mèt pa. Ah, i mèt pa, li. Mèt pa ditou koton mili, ah, li malbar, i fé. Ah, mèt pèrsi, alor. Mèt pèrsi dan lo masalé, li. Hein ? Sa, ou la mi kari kabri, hein. Kabri, mé pa porté. Kabri, pa dakor. Hein ? Les trois jurys. Les trois jurys, larivé. Ouais. Alor, di amoin, azot dan in masalé kok, zot i mèt pèrsi oubien koton mili dési ? Si la fin, pèrsi si la fin. Si la fin. Pèrsi. Non, mé normal, ouais, kréol. San zoignon vèr, san pèrsi. Ah, ouais. Ah, ou sé koi, ou ? Mé parèy. Parèy, ah, ou sé parèy ? Ah, pèrsi, mèt la koulèr, parske... Té, mé zot tout i èm pa koton mili, zot, té, hein. Fé in bon ti rougay koton mili, té, bon. Malbar, na 35 pour san de la popilasion isi. Alor, mé na linprésion, mé nou tousèl. Mé nou tousèl, té, alor. Ah, non, té. Hein ? É, rougay tomat lé bon, sa, ouais, alé. Rougay tomat lé bon. Bien sir, lé bon, sa. Kari bishik, zot i mèt ? Ah. Ok. Eh, mé arèt, mi koz pi èk zot, moin. La tro kréol, té la. Tro, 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 tro kréol, té la. Ah, sé vré. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, alé, talèr. Pèrsone i vé pa de koton mili. Ah, kosa sa fé èk sa ? Donk, fé rougay tomat, alor. Fé rougay tomat avèk, alor, pèrsone i vé pa de koton mili. Johnny, fé rougay tomat. Ma fine di aou, arèt invit kréol isi. Ah. Koné pa la, la pa la kiltir koton mili, la pa la kiltir koton mili. La pa kiltir la, zot, tu vois. Bin, hein, mé nou la fé rougay tomat. Nou la fé rougay tomat. Nou la fé rougay, gard sa koman lé zoli, ah, té, gard sa koman lé vèr, gard koman i san bon. Ah, lo piman la, nou la fé rougay tomat zoli, hein. Hein ? Ouais, ouais, ouais. Hein ? Piman la, piman vèr konmsa. Rougay tomat. Hein, ti rougay tomat. La, lo pilon, fé rougay tomat. Ouais. Lé bon, la. Rougay tomat koton mili, sa, dimansh. Rougay koton mili, ba, oui, ke li a. Si pa sa, li manz pétèt pa. Erèzman, Toto i donn fo la kour laba. Sinon, Toto té gard azot an gro zié. Ah, lo koton mili. Kouzin, koton mili rougay, non ? I avans. Ou la mèt in ti pé safran dsi ? Ah oui, oui, bien sûr. In ti pé safran dedan, hein, pou tint in ti pé la koulèr lo rougay sosis. In ti pé safran, sa va donn o Saint-Joseph. Ouais, ouais, la rout di safran laba. Bon, Jean-Claude. Hein ? Jean-Claude, la ou sa gout in rougay sosis de monsieur Olivier Duguin. Ah. Et spécialité de la saucisse. Lé bon, lé bon, lé bon. Eh, monsieur Olivier, di amoin, la, ke néna dé gran, gran projé pou 2026, la. Esplik amoin in ti kou, don, Olivier. Té, nou tout néna de gran projé. Ouais. Nou tout néna de gran projé pou 2026. Bien sûr, ouais. Pou Sainte-Marie ? Mé pou Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne. Parske Sainte-Suzanne na pa bezoin shanjman. Ah, la bezoin. Nou tout, bin, li koné pa, moin, sé ou doi dir amoin. Hein ? Tout la bezoin de shanjman. Ou doi dir amoin konmsa ke la popilasion na in demann, la. Néna in for demann de la popilasion, ouais, ouais, de shanj la klas politik. Moin, mi diré, fodré mèt an plas in resiklaz, ouais, zot i parl de trètman de déshé. Ah ouais. Mé zordi, nou doi évakué é ranplasé. Néna tèlman de jenn ki vé lans azot pou fé an sort ke nout péi li shanj é ke li transform ali dan le bon sans, ke nou doi angaz anou, anou la jenès, nou doi angaz anou. Ou koné in gran filozòf i apèl Montesquieu, i di ke ne pas s'engager, c'est encore s'engager. Si ou angaz pa ou, pétèt ou va regrété, non ? Bin, ou koné ke, yèr soir, ma antann in parol, é sé le vré. Ouais. 100 % des gagnants ont gagné. Ouais, ouais. 100 % des joueurs ont gagné. Des joueurs ont gagné. Sa, sé l'Euromillion. La politik, lé parèy, si ou zoué pa, ou gingn pa. Ah bon. Si ou zoué pa, ou gingn pa. Par kont, fo pa ou vol, hein, parske si ou vol, ou vol osi. É bon, donk nou na dé shans de trouv aou lané proshèn dè louvèrtir, parske an fèt, lané la bonpé la fine komansé, la kanpagn, hein. Alor, mi va èt onèt èk ou, mi lé déza an kanpagn, mi na in kandida, li apèl Eddy Richard, sé in marmay i sort dan lé Rosh, té la. Ouais. In marmay kan dé zévi. Nou vien su in nouvo parti, i apèl l'URD. É mi èspèr ke dan in proshèn émision, nou nora lokazion de prézant le parti é sak nou vé kom vizion pou nout péi, pou lé 25 an, 30 an a vnir. Bien sûr, mé ou koné ke Kanal Austral, néna in port ouvèr pou tout diskision politik, bien antandu, hein. Bin, nou kont si ou, mi pran sa o mo é mi va reprann in ti randévou avèk ou. Ouais, forséman. Oblizé. Moin, mi konsidèr ke mi lé ankor jenn, mi na ankor bonpé de shoz a aprann. Bien sûr. Shak shoz an son tan. Ouais. Poukoi forséman avoir in lidèr ou in tèt d'afish ? Non, nou vé in projé pou nou dévlop nout téritoir. Dakor. É moin, pèrsonèlman, zordi, mi san pa moin ankor avoir lé zépol pou port, mé mi doi rèspèk mon angazman é aprann dabor, parske lé zadministrasion é la vi de nout konsitoyin, kan zot i fé anou konfians, sé kékshoz d'inportan. Nou doi pa trahir sèt konfians-la. É moin, zordi, demoun la fé amoin konfians an 2020, la fé konfians a la lis ke mi té avèk. Zordi, mi di, nou la u dé distansion. Mé moin, mi kontinié a travay pou ma popilasion. Bin, ouais, ouais, zis ant nou la, i poura trouv an tèt de lis oubien an niméro 2, an niméro 3 ? An niméro 3. Niméro 3. Zordi, nou na la parité, donk défoi, i vo myé mèt in bon niméro 3 k'in niméro 1 ki lé pa ankor pré. Sé, vo myé avoir in niméro 1 ki koné vèr koi li sava, ouais, é avoir in niméro 2, in niméro 3 ki travay pou in projé, pou ke nout popilasion i ariv a avoir kékshoz de la politik, parske demoun i kroi pi la politik. Mé bon. Ouais. Mèrsi bien. Amoin, kèl ke di, amoin, Sainte-Marie, moin, Jean-Claude. Ouais. Mé tout demoun Sainte-Marie, tout demoun Sainte-Marie i koné i fo shanj le mèr. Ouais. I fo shanj le mèr. Sa, té in mèr, li té pa la. An plis, lé statistik, lé sondaz la bien di, nout mèr, Sainte-Marie, lé dèrnié. Si lé 24 mèr, li lé le dèrnié. É nou, mi pans ke nou va batay pou anlèv ali la. Ouais. Parske mi pans ke li mank sa vokasion pou èt mèr. La fami Lagourgue la di amoin, Jean-Louis Lagourgue la di amoin, Rémi Lagourgue la di amoin, zot la fé in érèr de mèt Richard Nialo mèr Sainte-Marie. Bon, OK, i pé voir ou sa an 2026 alor ? Mi fé tout pou, Jean-Claude. Mé bon. Mi fé tout pou. OK, bin, donk, mintnan, nou na dé shans de revoir ou isi, Kanal Austral, alor. Voilà. É Sainte-Marie, mi di aou, la bezoin in renouvèlman. É kom mon kamarad vien di la, Olivier Duguin, nou pé pi manti la popilasion zordi parske tout se sé. Ou tap si Internet, tout se sé. É zordi, le moun mintnan, i fo dir la vérité, ou pé pi konvink in moun vot pou ou konmsa. Mé le problèm, sé ke zordi, nou la bezoin in mèr kapab, konpétan, é sirtou fé linportan de travay non pa pou son bien pèrsonèl, pou son ka pèrsonèl, travay pou la popilasion Sainte-Marie. Sa linportan, par kont. Parske sé banna i vot, hein. Mé an politik, tout le moun i di sa. Oui, mé pèrsone i rèspèk. Ou koné, an 28 an, Jean-Louis Lagourgue la fé. Ouais. Mé Nialo, li lavé droi signatir an dézièm pozision parske li té oman. Li la di tout zafèr i spas Sainte-Marie, sé Nialo. Non, sé Lagourgue. Mé sé pa Lagourgue, finalement. Li lavé droi signatir, li té adjoint, li té avèk. Sé domaz, domaz. Ouais, ouais, ouais. Moin, pou dir koman, moin, nou, Sainte-Marie, nou vé le shanjman, nou, radikal. On en reparle. On va reparler ça, Jean-Claude. On en reparle, on en reparle. Hein ? Mé néna, moin néna in Kanal Austral dan do, la. Fo mèt in gro plan pou gingn oir sa, hein, Milien. Hein ? Sé in do XXL, la ? Ah, ouais, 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 ouais. 5, 5 XL. Ou koné koman i di sa, normalman ? 5, ouais. Normalman, kan ou gard sa la, ou di, ah bon, Kanal Austral. Ah bon, Kanal Austral. Ah oui, sa. Mé bon, OK, mi lès azot diskité, mi revien talèr, hein. OK. Lanbians morisien, tout moun aprésié, lanbians séselwa, nou lé troi mélanzé, nou fé in zoli mélodi. Tout moun aprésié, lanbians rényoné, tout moun aprésié, lanbians morisien, tout moun aprésié, lanbians séselwa, nou lé troi mélanzé, nou fé in zoli mélodi. Donc là, vous rajoutez un peu quoi, c'est un peu de massalé ? Ah, mé fini, avan masalé, ma mèt in pé safran. Mèt in pé safran pou la koulèr. É le massalé pou le gou. Koman ? Le massalé pou le gou, le safran pou la koulèr. Voilà, safran pou le gou. Safran pou le gou. On mélange ali bien après. Ah oui. Mais sans non plus craser feuille. Comment ? Craze pas les feuilles. Ah non, pa la pèn, pa la pèn. La, li, la shalèr. Apré, mi anlèv lé fèy. On laisse pas le temps. La, mi lès ali in maximum 10 minit, voilà. Li gingn son gou, hein. Donc, t'as pas besoin de laisser dedans du tout, là. Hein ? T'as pas besoin de laisser dedans, là. Ah non, pa la pèn. La, avèk la shalèr, la, li la son arôm, hein, pa bezoin lès ali dedan. Bon, la, i mank ankor in ti pé dolo. Apré, lé bon. Pou le grin, ben, le grin. Le grin, alors, donc, du coup, il prépare le bann zépis à l'ancienne. Ouais. On va pas ti moulin, rien, alors. Ah, pi la, i a l'ancienne. Ah, c'est le meilleur, sauf que là, il court. Ah, pa y alé konmsa, ma y alé, moin. Ouais, y alé. Sinon, ça fait rire. Sa fé kui 10 minit, atann, sa lé, la, a pé pré 10 minit. Sé inportan. La, 10 minit maximum, bon, la fé lé bon, la. Ah, on est là, la technique. Ça va. On a l'habitude d'utiliser pilon, là. Comme d'habitude, on connaît. Ah, la technique, ça va. On va pas tout vrai créole, hein, pilon, hein. Anfin, néna in moun la vol lot kuiyèr, la ? Non, non, sa lé lo promié. Bin la, la trap sa parti avèk. Pou sa, la, mi koné pa, sa la. Marin, sa, marin, sa. La, fo alé shèrshé, la. Bin, marin, sa, èl. Pa grav. Alor la, nou sa fé koi, nou, la ? Sa rousi lo grin. Sa rousi lo grin. Nou rousi in ti pé lo grin, ouais. Néna in pé i èm manz san grin, mé néna i èm bien lo grin. Bah oui, néna in pé i èm manzé sèk, néna in pé i èm manzé in pé mouyé. Ah, moin, mi apèl Duguay, mi èm lo grin. Ah, falé bien dir sa. Ti pé solman, kraz in ti pé dedan, vréman. Alor, la, banna i done dé zidé, la. Oui, ah oui, in bon idé, vréman, sa, i fo kaloupilé. Fo kaloupilé. Ah, mèt dé ti fèy dedan. Voilà, gard konmsa, mèm anba. Eh, mèt apré, mèt apré, non ? Ou mèt pèrsone pa sèrvi. Mèt apré, mèt pa pou lo milié, non. Non, ou fé in sos, la, ou mèt dedan. Si ou vé bon gou, sa. Sé lé paké, pa sèrvi. Pa sèrvi, i pèrd pa rien, hein. Ramas sa, i pran nout zafèr. Ouais. Lo koton mili. Ah, ou fé in sos, la, dedan, sa, non. Moin, sé bon, hein. Ah, si, arèt de kui. Pa tro mèt dan lo, la kui tro. Konpran ? Banna la oubli la pat. Koman i fé la ? Koman i fé la ? Bah, erèzman, mon tati lé pa la zordi, hein. Oui. Mon tati la, mon a oubli la pat la, la. Sa kri. Ah. Oubli la pat. Ramas ali. Ramas ali, konmsa. Hein ? Donk, a lansièn mèm, hein, i trap pilon karéman. Donk ladan, lavé lay. Lay, lo tin, lo sèl. Mèt ali dèrnié, mèt ali tout suit, mèt ali tout suit, mèt ali tout suit. Moin la réduit, si bien avèk. Zariko blan kalkilé. Zariko blan kalkilé. Ba, i fo éséyé, in. Ah, lo tin, fo mèt. Si, lé bon, lo tin, fo mèt. Lo tin, fo mèt. Lo tin, sé déza mélanzé. Lay, zoignon. La, ou rosi ali normalman. Tak, tak. Bann marmit i travay. Ah oui, pli vit. Non, mé lo fon lé... Non, mé la, i fo ke sé in bon kuizinié osi, tu vois. Parske in moun i vien aprann ke la kuizine, la, i gingn pa zéré in marmit konmsa. De tout fason, la, sa i va alé vit fé sa. Sé in moun i koné pi manzé, oubien i koné pa. Donk la, lo grin dedan. Pran in pé dolo. Ma oir si i fo, mé fodra pétèt in ti mok la. Non, nou, in ti zafèr dan la koulèr. Ah oui, ou la di mèt koi ? Mèt in gin safran pou gingn la koulèr. Mèt in ti gin safran pou gingn la koulèr. In ti gin safran. In ti gin, bin. Donk la, kontinié mèt tout lo grin. Li ramèn in pé dolo pou ou. La, la. Ou gout dedan ? Non, mèt pa tout. Dolo, mèt a la fin. Mèt a la fin. Mèt tout lo grin avan, apré, nou mèt lo safran. Lé bien, té kalkilé, sa, non ? San alé bien, la ? Ouais, té kalkilé, moin, lé bien, la. Ah ouais, mèt pa tout suit. Mé alor ? Mèt pa tout suit, mèt pa tout suit. Donn in bon gou, donn in bon lodèr. Oui. In ti pé de vèr dan lo grin blan. Proshèn foi, mi fé gout azot rougay sosis o brèd, alor. Rougay sosis o brèd ? Avèk brèd zépinar dedan. Ma fé néna 15 zour. Ma fé, lé ékselan. Ah, bin, se sra lo proshin rougay sosis ke nou sa fé, alor. Bin, i prétan 1000 éro invité bientôt. Ba oui, inkièt pa, inkièt pa pou sa. Konmsa, la. Ah, li la, li la. Larg safran, lo king larg safran dedan. Sé in gran moun, ma touzour antandi parlé. Oui. Ma touzour vi. Gard konmsa, sa va nou kroiz anou. Oui, oui. É konm koi, de tout fason, i fo touzour dir, in, sé shé Kanal Austral k'ou rankont demoun. Bin, pourtan. Pourtan, lé pa loin. Pa tro loin. Ah. Touzour sa bien, gard sa. Ah, na in kou d'min, alé. Bon, non ? Bon, moun lontan konmsa mèm té fé, in ? Ah. Té tourn pa dan lo sans de légui du mond. Ah, la, voilà, voilà. La ou tourn, alé konm ou konpran. Ah. Konmsa, i mélanz bien, la. La, madam, li la dolo, ah, oui. Sa, sé in grin popilèr, sa. Shakinn i mèt son min a la pat. Safran lé bien dozé. La, li sé in malbar. I fo konm in pé safran, non ? Konm pa moin safran. Ah, i fo de la shans. An fèt, moin, in bétiz talèr, la. I fo de la shans. Ouais, tu aimes la couleur, allez. Ah. T'inquiète pas. Un petit peu, allez. Mèt de larzan si. Alé, kouvèr ali, la, sé lo kui. Ah oui, i bien. Hein ? Zoli, hein ? In ti koulèr tout, avèk in ti safran tout. Ah. Ékout, in kou zariko blan kaloupilé. Ah, pèrsone i koné pa sa, hein ? Bin, mon rosèt amoin. Ah, bin, lé bon. Ma tèst mon kaz. Hein ? Ma tèst mon kaz, alor. Dakor, sa, sé cool. Banna pa sèrvi kotomili, li, non, salé. Oubli ali, oubli ali, oubli ali. Non, banna pa sèrvi, mé pa. Tu veux pas ? La, koné koi, fo trouv in solision, la. Rod in manièr pou fé avèk kotomili, la. Ah, sa fé mal dedan, la sos piman. Tonton i travay sa, li va travay. Travay ali, moin. La sos piman. Sos piman kotomili. Pandan se tan, sèrtèn pèrsone i travay. É ouais, voilà. Alor, nou va rodir é ankor é ankor, hein, pou tout demoun i kroi ke nou fé pa rien isi, la. Ouais, voilà. Tu vois pas. Demoun i kat anou défoi. Ouais, li la di, ah non, nou lès fé kui, mé bon, nou lès fé kui, mé nou fé kan mèm ti zafèr tanzantan, hein. Vréman, lès la fé. Alor, sa sé piman ? Sa, ou koné. Sa, la, pa bezoin gardé, hein. Épi la, li. Ok. Pa bezoin gardé. É, salad, i fé koi ? Hein ? Salad. Sa, i fé préparé. Allez, chacun son tour. In ti bol piman. Ah, mon Dieu. Gard si i mank pa de sèl. La, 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 i pran in pé zoignon, la. Ouais, ben, arrêtez. Ça, c'est bon. Èske nora asé de piman pou lé zoignon ? Oui, tout à fait. Sinon, apré, i amèn. Ouais, parske li lé bon in ti pé la kan mèm, hein. Mèt de luil. Alor, mèt in pé vinèg dedan. Vinèg. vinaigre oubien sitron ? Sitron. Sitron lé méyèr ? Ouais. Ou pa parèy. Ouais. Lé méyèr. Ouais, produi lokal, produi lokal. Ouais. Lé tro transformé, la. Hein ? La, lé tro transformé. Ba, mé la fé avèk. Ouais. La, la, konmsa, bien gard lo grin, sé bon. Koman ? La, bien gard si lo grin lé bon. Oui, mé i fo razout de sèl. Ah, lé tro plat ? Ah la la. Voilà. Fo la mèt troi foi, bin, sé, ouais. Ah oui, lé goutèr de grin profésionèl. Moin lé goutèr de grin profésionèl, moin. Ah ouais. Ma pas mon diplom an 1986. Eh bin. Kan moin té mazèr. Voilà, a 18 an, gingn pa, kan lé minèr, gingn pa fé sa. Voilà, fo pas out pèrmi loto, apré ou pas goutèr de grin profésionèl. Konbien goutèr de grin néna La Rényon, sa ? Ah, La Rényon, doi avoir in santèn, hein. Apépré kat, kat é dmi par komine. Eh bin, konm koi, hein ? Bin. I fo dé goutèr de tout, hein ? Ah, bin. Parske la, ou la vi dirèk i mank de sèl. Ah oui. Donk, é la, ou touy ali bien konmsa. Ouais, ouais, ma fine razouté, hein. Ouais. La mi touy bien, apré mi rogout. Parske mi sa pa rès shé mé fèy, i fo. Si mi gout pa. Ah, ah. Ou konétra pa si lo dozaz lété bon. Voilà. É sirtou, kan mi mèt apépré lo dozaz k'i fo, sirtou lézèrman pli fèb, sirtou. Oui, vo mié lé tro plat ke tro salé, hein. Ah la la. Parske sinon sa lé bézé. Voilà. É la, é in goutèr de grin profésionèl, la. Atansion, hein, i sa gout an kashèt. I mont pa demoun, sa. Ah, i mont pa demoun ? Ah, sé énorm. An plis, vu la poz. Mèm talèr, san la kaméra, li la fé sa. Mé li la di fo pa montré. Mé an plis, si in moun i voi ali konmsa, va di kosa li la pou fé. Lé bon. Lé bon ? La mi gard la zone, lé bon. É mi rès mon kiyèr. Ah, oui, sé tout sa. Voilà, lé bon. Donk la, lé bon, la fini, ou rès mon kiyèr ? La, lé bon, mi rès mon kiyèr. Apré, piman, piman. Alor, la, sé piman, la, pa sé piman. Ah, oui. La tro ? Ah, bin. Parèy. Alor, in ti sos zoignon, piman, kaloupilé. Non, Alé, bon. Alé, bon. É voilà, fini. Alor ? Asé for ou pa ? Pa for ? Ah, ti lé pa for. Eh, poukoi sa, ou lé fé ? Sé koi ? Non, mé la fé pèr ali, li voi tout sa lé vèr konmsa la. Ouais, sé kotomili sa, sé pa piman sa. Non. Mé la, in ti pé piman, mé la plis kotomili. Pa for. Ah oui. É ou la rotrouv out kuiyèr. Ah, sa i rigol pa, par isi. Ou la rod in ot kuiyèr. Oh la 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 la. La, du kou, lo bann fèy, ou la lès dedan ankor, la ? Oui, mé mi sèrv pa li, moin. Ouais. Konpran ? Eh, donk, li, la, donn son savèr. La, la, konm i di, la, la, la. Hein ? Mi sèrv pa li. La, lo bann fèy, ouais. La, ou lès ankor mijot in ti pé dedan. Voilà, la, i rès dedan, la. É apré, la, mi mèt in ti pé, konm i sèrv, li mèt in ti pé pèrsi dési. Hein, konmsa, nou lé bien. Konmsa, lé bien prézanté, lé zoli. Voilà, voilà. Donk, mi koné pa konbien d'tan i manz, par kont, hein. Alor, moin, kan mi mèt dési la, mé mi lès omoin in 5 minit pou lo pèrsi. Konmsa, li inprègn in pé la shalèr de la viann. Ouais, mé si ou la mèt tro lontan, lé pa bon osi. Lé pa bon, sé sa. Mé mèt pa li tout suit. Non, sé pa sa. Parske la, na ankor dé troi ti interview a fèr, donk, mèt pa li tout suit. Mèt pa, moin, si mi pans sa mèm. Non, vo mié pa. Nou atann in ti pé alor, hein. Oui, lès ali dan la marmit. Li lé bien dan la marmit, tiens. Nou va fé konmsa. Mé alor, konmsa, sé pou ou. Hein, mé sa, i mèt pa dési, sa, alor ? Sa, i mèt sa. Hein ? Voilà, mé lo kuizinié, lo kuizinié. Oh la la, lo kuizinié, sé lé Johnny. Hein ? Lo kuizinié la pèrd. Lo kuizinié laba. Ah. Ou lé in bon pé kuizinié, la. Ah, Jean-Claude. Ouais. Vien, mi prézant aou lo moun dan lo marmay. Hey. Roliane. Roliane, marmay la kour, hein. Ben oui, hein ? Roliane, koman sa va ? Sa va, la. Mèrsi d'èt venu. Toujours bien accueilli ici, toujours bien. Ouais, lé bon, lé bon. Au top, la joie. Ah oui. Bon, ok. Jean-Marc, Jean-Marc Amara. Jean-Marc, ben, Chaudron mèm, Chaudron mèm. Chaudron mèm. Ben. Ben, pa tousèl osi. Oui. Nou néna nout, nou néna James. James a koté. Ou lé bien. Voilà, épi Damien. Damien. Damien Kolian. Damien Kolian. Ok, lé bon, alor, ok. Ouais. Néna Cédric osi lé la. La, Cédric lé la, hein. Cédric, bon dalon. Koman sa va, lé bon ? Hey. Très bien, très bien, comme d'habitude. Eric Métis. Eric Métis. Eric Métis. Métis. Mé la zamé konpri. Eric Métis. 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 Ah ouais, non, mé solman, di pa Milien. Non, Métis. Di pa Milien, sak Milien la di, hein. Ah, Métis, sé toi kan mèm, hein. Lé bon, lé bon, lé bon, ok. Bon. Sé la ke sé bon. Voilà, ok. Bon, sé la ke sé bon, sé la ke sé bon, bon, si ma di, sa va, mon. C'est là que c'est bon quand on se remplit le ventre. Ah, lé bon, ok. Ah oui, là, lé pré, la. Bon, alé, alé, nou sava, nou sava, nou sava, nou sava. Lé bon, tout lé pré pou alé manzé ? Oui, tout est prêt. Tout lé pré, la, alor ? Oui. Ou la bien supervizé ? Oui, c'est bon. Ah, ben, bien, alor. Alé, lé bon, alor. Des tamarins dans la boca, ça pue la beuh dans mon bocal. La balle qui pète, c'est le coup de feu, le cité, tu pas local. Tous mes gars dans le game sont des locaux. Tu sais, sont de la merde, remercie-moi. Tu sais pas si ça dans le zoo. Mon sac au canet, ouais, ça fait 6 mois. Ah, putain, divertis-moi. Mais le retour en arrière ne sera pas possible. La fumée du toucher en plus, t'es pas la peur, c'est un festard. Elle dit que la dose, elle est vicieuse. Ramène ta bonne que je le viscère. Et les salopes se reconnaîtront. J'aime pas le bloc de ta petite sœur. Ah, là, je suis dans la top. Fumette, pétard, on dans le nuage, on va te décraquer grave. Faut pas le godasser en couche, non, non, faut pas le godasser en canette. On a la dalle de sous, on charbonne des fois dans l'illégalité. Ah,